Ina nganingda khalei hi maram lei. Ithumna kayākha ringphāda thāda shanvai chonvai colorful sā changkhat eina ngavai sālala, yanglu hili rānda khalei marking hi kathi kahoina ithumli. Sursa shonda khaleina. Chieina kayākha ringphāda zatsālala ithum phaningung chi thangkha ithum mathangkha. Hili rānda khalei tangkhamang hi thāda kathi hi ithumli rāki. Chieina hi ningshālāk eina mazatdakha ithum hi hili shimānhaokina. Kha ithumna chihānpaiva yanglu. Hi kathi hi kānchanglaga kateokha hili maroon colour eina pamda khalei kahung Christian ashee tāmikahaiya. Hishong Jishuna apāng charamlaga khalei thāda pammida kathiwui eina makānchanglaga leida khalei. Chi makāntāluikha church shikahaiya. Kazing wungram. Leite, leite. Chiwui vang tak chili ithum culture kachangda lei chi. Kha culture china kazing wungramli mihenda leimkho. Kazing wungramwui mathangli culture changda khalei chi. Chieina ithum culture chila culture mathāida mayonpamra jiakha, mayonpamlala ithum shitkasangli hapkhanuiakha, chiya sāzākahai. Chieina ithum culture mayonsei, khamayonla, kakui kharang thā chi masāluipaimana ra. Chiwui ithum shitkasangli sāzākahai, ningla, cham mangpamsei da, khor awa ina, atam akhali, khor mangpammei da, mangpamlaga da, ngamung shaopamlu. Ithumwui culture sāna da, ot shokrala. Da, ithumwui khamayon hi ara kachungkha lei. Aja hi ya Bangalore hi makuilapai phaningsā jina. Kasā naira. Kala hi kasā, sāda khalei hi ithumwui sākharan kachungkha lei, chida ithum sākharan masāthu jiwui eina sākahai. Ina hāng jina, khamatui hi, mi, thāda tānaiakha mamatuipaimana, yang, chieina khanganaimei, nganaimeisei da ina, ashiwui, Luirui executive bingli hāng chieina ajiva. Asānao kateonao eina ara namshangmihai da. Da hi chai apam thāda chaira. Ithumwuili khamatuili, aja athang hili lui. I Chinese nao kada phaningsā jite. Kha ana ili mathei jinu. A ili malaikahaina. Atam akhali ina Bangalore li hili mathei kasā atam tharan. Shanaoli won kasā. Mayarnaoli mathei kasā. I matheisā ji hili. Chi atam tharan ina ashu shimli vā jite. Kajiya athumla nganuilāk eina leisai. Ara nganuichingda lei. Maphaningsāmara kha, ashākhara long eina tangda lei ithum, aramli maraoli, ara kongli, makaphāla tāzangda pora phungzanghai jina. Kha mikumo hi malai manao, chi mikumona. Da ringphāya aja aja ina pamkasāli leikasā mi kachungkhala theira, kala chi langmeida khanuithot, shokkahaibing kachungkhala thāda kathei samphanglaga ringphāya. Khararnaobing kayākhanala thāda rāda khalei hiwui vang ningshi. Thāda kakatom sāda, ara anina khi khuto. Kuisam, khangkapa chi khangmi. Ara awui chi ina mathang thang hāngki jina. Ya, ara ithum Tangkhul ngashanli, chang, Tangkhul ngashanli ithum athang hili, Chingsuivāshina sāda khalei chili, vānao khonna sāda da, katāye. Keu, keu, keu ji te, te. Mashung ji. Chi ithumwui culture hi, ithumwui culture hi vānaola zangngai kaji chinu. Thākha ithumva phamtālākla ara choithar khangkhuibingna, vānao tongkha aircon eina kapthat kanai ta ara chung. Te hi culture sāthat kapam. Chang. Laga hili khi hoi athum chi inshiwui banner li zang chi khi hi preserving culture. Chi, ha. Ngashan phākhari de. Ngashan phākhari de. Kha hili ngashan kapthat serkahai mi tik tangda de. Shimshong aircon chingla ngashan matik chā kapthat kahai. Shaimikahai, chang. Chieina ina kahāngna, atam akhali, ithumwui Tangkhulwui khikha ngashanli, harhā, vānao hā hāsanglaga, hornbill hāsanglaga, oh hey, oh hey, oh, ita sāla. Aja yangvālu, yangvālu, yangvālu. Arui ita, athang ili pashi kasang mi hi. Pashi hi, athang hi, pashi athumna hili sangda khalei kachangkhat pa chiva, Chingsuili khaleina da. Chi, thingrong chi hānglaga, chi hāngpam chili yaronla mathar kha mazangpai jina da. Rai chi shok jina da. Yo, pashi chi sā atamli chang. Thāda chi aramli khaleina. Kha arui ithumwui thot khangachee alungli hi artificial hi thāda rāman, rāmanlaga. Ai, plastic na hi. Athang chi bank nashina kuingatok kazanghaida phat semkhui chi. Ina hili mahon pamlaga thāda pam chi. Ningrākna hai khuida chi cylinder chi thik phar da da se. Chemical rāzangda chi chi. Thāda hi ithumwui alungli khangachee alungli hithā hila tarākha rāhaida chi. Har, vānao haowui, amahā hi. Chart paper li thāda khikha kapisangla, oh, hey, oh, hey, oh, chiva ngikta ja. Thāda khangachee tarākha rāhaina ithumwui alungli. Ithum hi miwui ngaleili thāda pamlaga aja hi mi hiyākha, ina khareli thā chila hithā sā. Apam hili lāka. I athang rāzanglaga hi matheimana. Kha apam hili mayonra chieina stage chi kachikna ja yangzang chi. Mari yara chi kaji kai sāda yara chi. Hi Tangkhulwui stage na da khuisā sāda hi. Then, to hi kachuili kathāda kam tuiki jikla lāng sāda. As Tangkhul hi chui jang khatāira. Mari ngareiki jihaira kaji hi. I phaningvai sāda hi. Laga ili thangkha pa na shong shong da jang, yo, hi maningla hi ji ji. Ai shongna da da da. Da. Thāda, kasuira kahai, tarākhala rātheimanda thāda ringphāya. Ithum hi kaikhana, hili kachipman khayili, hi Tangkhul khokkha kasāva rādala. Ara chila pamda lei. Athum chi Mayangnao maningmana. Athum chi Tangkhulnao serna. Hilila pamda lei. Chieina ara chiwui chila stall lila khikha chilila pamda lei. Hi khokkha kasāna. Ina mahāngla, Tangkhul khokkha kasāva atang eina masāmana, atang, atang eina. Sai ta, ya. Chieina Tangkhulli ngareiunglu, Tangkhul akhamang e, yang kathāla group, group la, sera group, group chi cluster, cluster eina khokkha sāi. Da hi issue khangachāna. Laga hi, hi miva hi ithumva ningteo pamra, ya Tangkhulli, yur jat kateina, yuikashi, yuikashi, hithai, chakashi mang, miva, Cham malipai khava Tangkhul tuimtui pam leilaga miyur khangateiva. Tangkhul sāngainai da. Ithumnava shepshi sāngai da cham mangai kha shepshi tuimtui haodala. Maringnaobing khikhabingna Tangkhul matuiluida leidei chi. Da ithumli kakahaola zangfei jidala. Yang. Chieina ithum hi chiwuivang langsoki jina, ithum ning mateopaimana. Ithum hi khamatui katongkhali ina hāng jina. Church li ranu, yaruili ranu, matui chang hi rālaga, matuimi khavai phāsāngai kha rālaga. Khipākhana ina rā, speaker kayākhana thāda rākhamatuili, themkhamataiya i. Kachi mashālākranga i. Mashālākrangde. Ngazan khamataiya. Raodala mahokapheowa. Morei phungmeikap kaji. I kathālila. Hikathā atam mida samphang ngasakta. Kajen haophok sari. Laga haophok kahai mi katonga chi function chi kupaila kayāng kānshoklaga rao, rao kaphung, rao kathā. Morei kaphung khamataiya jiakha na khini chāngda, hang. Ei, chinda. Athang khangazana kajipa hi. Khangazana rao kajipa hi kayāng shok chieina. Ei, khangazana kaja, yang eina sāsei kala, nani sāsei jikla. Challenge chinda. Kha khamatuipa hiliva chang, yaruiliva khamatui khikhali, khamatuipali, khangazana. Khikha masākathuka, moreina pemting kahai i kathā. Iya. Kha chi thākha, ara chi thākha tui khani shokda khalei te, akhamatui, yang, khamatuipa yaruili akhamatui, laga kānshok kahai kha pa, khi, khen sāsei jikla, kajipa te, te, te. Da chieina machui khani zatda khalei te. Chieina iya ara chi thāda masālui jina. Iya vāmatui kha khangazana dala mahāngluimana. Thāda, ngazan hap kaji. Chang, ngazanna haila mazālui ji. Kana haila mazālui ji. Morei phung hap kaji. Medium eina zat jida ara thāda, chang. Ya chi, mikumo hi chinda. Chiakha va thāda, ai thāda chi mikumo khayon khamanga makhaleila mi. Kala, mikumo, Vareshi akha sāda, oh, mikumo akha sāda hithāra kajipa chila. Thāda kaja hānglaga, khangazan makhaning chi hāngkhani hāngkhaning kayāng kharei shokpali akha sāhao. Chili arui hili khangam kharei ni, i kathā themlāk kahaiya. Pangshap leilāk kahai ili sangkhami vang chi chiya. Chi khipāna nganāngaiura chi. Thui chi luira sa. Ha. Chieina medium, chang. Medium sāki no. Chieina arui i kazat kajida iya. Thāda phunghap kaji. Themhap kaji. Chang. Chikathāwui eina zatkahaina arui hi. Issue hi. Chinghamna arui ithumva yanglu. Arui iwui show hi kathum mati leifate. Hiwui thili, nashiwui thili. Kha nashina khulang kahai chinghamli phuimi pamkahaide ili. Yang. Hi aja ma kaphui thāda khaleina ya hi. Yang. Kha kula mahailāk eina ithumnava. Kangkhavai sharuk kupaira kasā. Chu tuina hi. Kha ringphāya, thāda kanglala, sālala, chotchāng sālala, thāda kokkahaina thāda kapam hi, nyao nai. Ara mangya hi, arui hi ithum hiva, thāda just introduction chang. Khipāna khipākhala kaji, teokha thāda, nathumnala leishida homihaoda, leishi hapla homihaoda. Chieina ithumla rātāhaoda, rākatāwui, thāda hithāhaira kho kajipa chi, kateokha thāda arui hi highlight sākhangaimi. Kha ishiwui, phutki kaji, theisuikhongva arma phutra. Ya, khayākpa chi chiva arma phutki kajina. Arui ina hāngne, chieina ithumwui culture, culture chi hāngpam hi, ithumwui ngasan kasā eina ina joke sāda khalei hi. Hi eina tangdala ina lairik ungpākhuilaga, ara America li sāda khalei, England li sāda khaleiwui, athumwui joke sāda khalei chi. Chi khuilaga ina nathumli, tui khamathā thā chi hi da rāhāngpamsi chi nathum manaki ni. Manaki ni jila. Ina iramshongwui squash wui khararchan kahai nathum manakngaina da. Ning. Iramshongwui hokhayokwui khararchan hāng, amai train li thāda shirao tālaga underwear masamsamda akhrang ahui kuphai thāwui. Chikathā hāng chieina nathum manangai jila. Kaje culture, ithumwui culture chi, ithum kharing kharak lifestyle chi ngasunao mo. Chieina hili arui hili Bangalore li sari tekhamatei okathuiwui kakashungwui saksālaga pamsālala nawui brought up, nawui nganuilakhawui khararchan chi na phaningchingdala. Chieina kuingatokli na kathāda rarkakhala chi ina rāhāng khareoda iya i nganuilakha. Ishiwui luili, ishiwui kongli, ishiwui chili chi phaningsākahaina hi. Chiwui eina ning malat unglaga manakngaina chi. Ma, Shepshiwui chi kaji maningaiura. Ina Shepshili ina ithumwui hi hāng chi. What? Chi pamhaira. Aphā matāthu da shi, maningaithu chi. Chieina anala kathi, "I'll tell you something." Da ana hānglu chi. Chieina inala, maningai chi maningaila. "What is that?" Khi maphāhungrokdala ya. Ashu chila maningaimana, ishu chila ashili maningaimana. Ha? Kha ina hāngda khalei nathumna maningaida khalei, ithumwui culture, ithum kharing kharak lifestyle hi ngarumkao mo. Chieina ithumwui culture li maningaina da. Chieina arui ina nathumli sāda khalei tui matuida khalei hi culture no. Chieina i thihaiakha culture kupluihaira chi. Chieina culture hi, culture ithum kharing kharak hi, hila, joke sāi tangdala hila chila china. Ithum miwui culture hi mamaningaimana. Chinese bing ithum khangarumda ithumva khamaningaingarok. Da culture khanganai athishurda chang. Da ithum hi, hikathā hi. Yes. Oh, mili miki jila mo, ipali miki jida. Khemtham, khemtham, khem. Chili hom hamai dem lei jida ji. Chieina mangla, Bible hi, laga hi aja shongmi. Aja wen Jishuna hāngshapungte, jang. Mangāli marāpamlu. Ojā khanuk ta sāda kajipa khayākmeida mahāngngai. Da chi, china, arui hi rāshokser, mikumo kharing kharing rāshokserda khalei. Da, iya, izarva, nava kahāng ka makahāng khalei. Ino thākha hi, hiyākha kachot kachāngli phaningmida khalei hi. Tangkhul shanao hiyākha leida khalei hi, yungchai chili. I silent rātaira, mi khuihaolu da kaphaning hi. Rao shanao mi ngalāva himangda hi. Theichang. Ta chieina ningshi jina. Chieina ina hāngna, ili na ngalā makhuila khiwui eina, na aruila makhuila da pam jikla. Na hila mi kapang changkhat leira da hāngda ili. Chieina, nathumva preinaobing hāngna. Na ngalā kapang mar leira. Chieina, nathum shoichao. Kaji kapangra khala, na Tangkhulwui population, Tangkhul shanaowui population theila. 75,566. Khalei thei. Tangkhul shanao population hi. Laga chili ara thākha 75,565 leida khalei Tangkhul shanao hi ungchaili preinao katā chokahai kayākha leida lei. Cho, cho, lairik themmi hānglu, hānglu. Moreinao chili thing 400 zangda khaleina chili. Ara thing 400 taida khalei chili kayākha taida lei, 75,000 chi tai, thākha 35,000 da teowa henna pamda khalei te. Ara chili ili maningchāng kayākha leida leira. Chi katā shokhaola chi. Say 10,000 chikha. Ha? Thākha kayākha tai? 25,000, chi, 25, chithao mung taida te. Ara chi ina maningchāng 5,000 shokhaolu chi. Shokfulo. Chi kashokluihai. Laga ara chiwui thiliva khi kashokra? 10,000, 15,000 thā leida khalei chili, ishi shimkhur shokhaolara. Shimkhur kashok shangnao, ya makhuikapai. Shimkhur nainaida makhuikapaibing chi, chi kashok sāhaolu chi. Thākha kayākha ungkapang te ina? Kathum, hardly. Ya, mi kathum, or khani, hili ungkapang te. Laga Tangkhul preinaobingna, nala kapang kapang chi, chieina, imang mimana, Tangkhul mayarnaobingla, shanaobingla, khipākha ngalā makhui mafut thuirang chibing kapangnaida kaji, kachithei. Ojā Joy Hunglongwui aramli khi kapangpaikida, aram katonga ashi shangnao manglaga. Ashiwui shimlak makuta phangā khalei chili, khup mahungshang. Hok final mahung. Ma, thākha chi kapangkhavai leilāk jida chi. Laga alila, nala ngalā kapangda leira, aruila ngalā makhuila makhuila chi. Awui ram chila kapangkhavai malei chi. Chang. Area china kachi ashiwui shangnao tākhaleoda. Thāda chieina, thāda ichichāwui problem hi, thāda leiserda khaleina. Kha ayarli, thāda thangthang chieina preinaobingli. Ili preinaobingna, na ngalā makhuila hi hi hāng chi, chiran tum. Anao ngalāvung rāva, khanukli haisārailaga akhavābing, tolop kazābingli mira da khanukli hailaga hibingli sālaga, ngalā khuilu, khuilu, khuilu da ili da. Khipāshinaoli khuilu chi dun so. Kha ara, avāvana phap matālala, avāvana lanli ngahomzat, chang, kathem khare okathui hi, thāda permanent pamki sāda hili ngahomzat sālala, ara naongarābingna theishimanghaoda atam khuishikhuilaga, ara avāvana thāda thimpamlala, ara apāng akhurwui eina phat phat paishok khalei pho haida. Ina chiwui vang ning ringphāda khalei te. Thāda aja hi, ithum hi ngayā pung chiko pamvākhavai sāda khaleina. Chieina hi vāki kaji hili, angtak angtakli, ina thāda sāvāra. Ishi Miss kapangki kaji, Miss lāshok kapangli zangki kaji ashi mi 42 na. 42. Yang, chili makuva thāda makhuimara kaji theikahaina. Kha thāda chipuilu da kachipuina. Kathāla chi, nathumnava chithā chieina 50li makuva thāda chipuilu da kachipuina chieina, ara thākha, chibing chang chang chang, ya, da phaningsāra te. Kakhuila makhuimarala Miss li zangki kaji. Laga chila phap tāserkahai da phaningsāra te. Kha athum china ning hakmeikharda lei te. Athum makhuimara jila theira kathālala, athumwui self, athum khalattawui mai pam maningla, iram iyur hiwui vang mai chipuihaoga da makhuila i zangra. Yo, chi chi chi. Athumli hāngserkahaina chipuilu kajipa hi. Chieina athumna chipuira. Kha question sāngnākahai mangahānlu. Da ishi hi thāda lumlaokhavai apong hi kachungkha leida lei, laa sākatheibingla kachungkha leida lei, arui hili John John Varala zangda lei hi. Anala apāng, achi kha khit kaminu. China. Tangkhulli hi, Tangkhulli akhamang leida. Chang. Koktui thisāla ara hithāmang leida lei. Koktui samphairok mina kapthāserkahaina. Chang. Chieina ara ithum koktui samphairok leikashi, churkhan ara kazing kumra kajila matheilui. Chang. Chieina ara ithum theida khalei hi. Koktui samphairok rākakhong hi shima kapthāserhaoda ithumwui hi, ara akhonla maleithura. John John Longna laa rāsāda zingkum pheichon da rākazā tharan, oh, da akhon chi phaningungda. Kala lumkachāng raira te, ara December wui eina lumkachāng raira te kaji hi Thangmeiso Long, Guru Longna, Sikui Sireili iramshong, ngayāshong phonvaila, phonlailaga sāphokkahai chi, lumraira da theilu. Ya. Da chi, i ara ithum hi thāda sāmi ronserda khaleina hi. Da, program hi mathang mathang singdara kaji angtak chili, angtak chili ithum full time ithum khuipai. Ithum hiya, et cetera, et cetera, matamangla ithumla, ya. Khangachei eina ithumva, nawui atam tam leimana. Mi akha sāsālaga, chothaklu, awui hi manangthura, chang, chicha. Awui hi mapaithura, chili angatakli, zat maminarang, chili phatpai chokatha. Chithā angatak jida, kha chi Tangkhulnao, chi masāngai jidala, third string pai masāngai jidala. Kha, thāda first batch mang sāngai ji, ithumva angatakli ringda khaleina. Chieina iwui profession hi angatak. Arui mathang mathangli sāmansa, chieina thāda, yaruina honching chieina khangarai miluishitlu kaji hānglaga hentang sāga ningshi. Ningshilāka.